So office ya production. James Muhwezi, orikukora nka Partnership and Resource Mobilisation Officer omu kitongore kya Microfinance Support Centre, okuhayo okurabura oku n'obu abaire naagambira omu rukiiko rw'abeebembezi okuruga omuri disiturikiti 12 za Ankole Region oru MSC eyetsire okubatangaariza enkora y'emyoga ahu yaahika kandi aba baaba barimu ba RDCs, ba chairman b'entebe ya kataano, ba commercial officers, bakuru ba za sacco na n'abandi. Twabugana n'ab'emyoga okutuheereza obujurizi emyoga eriyo kandi emyoga erikukora kandi obujurizi twabuhurira so nikyo kyakitureetsire kwonka ekikuru munonga ekindi kuri okutunga okumanyisibwa Kuruga muri ba stakeholders baitu, puroguraamu za Microfinance Support Centre, obuheereza obu turikubaheereza buriyo burakora. Ogu agizire ngu puroguraamu egi ebaire ey'obusinguzi okwiha etandika okurugiirira aha sente ezi baashohwize nk'ekitongore omu ihanga ryona ezirikurenga biriyoni bibiri makumyana na munaana ezi baaheereize za saako z'emyoga kakaaga 67 kandi ngu omu ihanga saako ezi zibaasize okubiika biriyoni 63 kandi ngu omuri Ankole yonka saako ezi zibiikire biriyoni 12. Mbwenu oreba ngu abantu emyoga barikugifunamu, esente bazitungire kandi bariyo barasevinga. Nikyo eriizooba twaba turi ku anawusinga turi kwanjurira stakeholders baitu omuramwa gwa ninga shi akazaano aka Emyoga Sacco Savings Challenge. Bamwe aha barikwebembera za Sacco basiimire ekitongore kya Microfinance Support Centre ahabw'okubaheereza sente ezibayambire kwihamu entunguuka nk'abantu b'ahansi. Itwe tukaba twine saving culture kwonka emyoga etuyambire twagira saving culture hati abantu baitu nibasevinga nibatunga nibasevinga batunga sente nk'oku murikukimanya. So nyine akumanyisa bantu mwe nibaasa kugira ngu tutwiremu paasenti mpango aha, sente zaitu nituziheera aha 8% per annum, egyo ni 0.67% per month. Abeebembezi abeejumbiire omu rukiiko oru nabo bagambire aha mbeera ya za Sacco omu byaro byabo hamwe na n'okuheereza obuhabuzi ahari ekitongore kya Microfinance Support Centre okureebeka ngu puroguraamu egi yagumizamu gye. Let us educate these people because when we are moving around the the beneficiaries raised the complaint that we are not sensitized People were they called us to open accounts, bank accounts. They were given, this money was put on account and we don't know what exactly should be done. Kwonka tuyambe bariya abari kubi okureba ngu twabeegyesa oku baakubaasa kurwanisa enjara. Y'omuntu orikuza aha kwa neiba aha buduuka bwa kwa neiba kushaba akahunga ka rukumi bakakamwima, ogwo naabaasa kusevinga? So that's where the war is and we must go down and fight it. Amakuru aga gashakwa na Good Fatuma.